Vergogna, ma perché 'o negozio nun già. Eh, ma come alla è una cosa, secondo me. Vabbè. Poi sta cantando pure 'o telefonino. Ah, sì, Santa Chiara. Quando sei? Monastero Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro, ma perché perché ogni sera penso a Napoli com'era. Così sa canta pure io, ma dati la voce. Con questa voce posso cantare anche io. È perché io no. Eh, ma queste sanno cantare tutti quanti questa voce, ma perché niente di eccezionale. eh. E tu invece, tu canti. Ma io non mi, non mi permetto, mica tengo la faccia di chissà qua. Eh, vabbè. Una stella Santa Chiara, tengo cuore scuro scuro, ma perché perché ogni sera penso a Napoli com'era, penso a Napoli com'era. Ma è stata una bellezza, siete proprio a sposa. Mamma, buonasera. Buonasera, auguri. Buonasera, auguri. Filomena, io ti devo parlare un poco. Voi se permettete, andate un poco fuori al terrazzo, lui ci sta.